Minung kha Pathian nih a kan pekmi ai dang cio. Khamhnak kong chim a fialmi nih khamhnak kong te khan chim ko la. Nun thianhlimnak chim a fialmi nih nun thianhlimnak te khan chim ko la. Chungkhar kong chim a fialmi nih khan chungkhar kong te khan chim ko la. Vawleicung sibawi khi zoh hna usilaw mit lei paraku nih cun mit lei te kha zoh khawh ve ko. Mit lei paraku kha na nau inn va zoh tal law thiam ve lai lo cu. Nau inn lei paraku kha ka paw fak te law na paw va zoh tal law thei ve lai lo cu. Thluak lei paraku nih khan thluak lei lawng a zoh ko lai cu. Cuap lei a zohtu, thin lei a zohtu, kal a zohtu, mit a zohtu, sibawi hmanh ah specialist Bawipa nih a pekmi an pahrang khi ai dang cio. Cu ve bantukin pastor si zongah evangelist si zongah thawngṭha bia chimtu si zongah Pathian nih a kan pek dan le a kan hman dan le kan nunnak ah a kan pawitermi kan nunnak ah mei alh bantukin a alh a alh i a kan pawitermi a kan hman duh dan khi pakhat le pakhat ai lo lo. Mah ca cun pakhat le pakhat kha compare lo tein tuzan caan ah zeidah Bawipa nih a ka chimh lai ti te khan Pathian aw kha ngak hna usih. Pathian he i tom bakin kir hna usih. Pathian aw zong thei hna usih. Pathian zong hmu hna usih. Lunglawmhnak in kir kho hna usih. Mah tikah cun a ngaih ngaih lawng si loin a chim chim ve kha a hau ti. Kha Hallelujah ka ti ahcun Amen ti si lai mu. Amen ka ti hna lai mu. Hallelujah timi cu Pathian thangṭhat siseh ti si. Biathlam ah an lei kua khin Hallelujah alawng te voi nga um ko. Bible ah ummi kha cu kan duh dih ding a si ko. Vawleicung miphun vialte kan holh ai khatmi cu Hallelujah si. Mirang zong nih Hallelujah an ti. Lala pawl zong nih Hallelujah an ti. Taluk zong nih an ti. Laimi zong nih an ti. Miphun dihlak kan holh ai khatmi cu Amen le Hallelujah si. Van holh a si. Jesuh i a min a si. Jesuh khi Amen zong a si. Hallelujah zong si. Amen nih a chimmi cu ti khi biathlam ah tam tuk. Mah ta cun Hallelujah na ti tikah khan na chung i ṭemṭawnnak vialte biakinn na rat tikah khingrit he na ra maw? Zawtnak he na ra maw? Lungretheihnak he na ra maw? Mah ṭemṭawnnak vialte Hallelujah na ti tikah khan na theih lo karin Thiang Thlarau nih operation an tuah le release na rak cang lai le na rak free ko lai cu. Voikhat ah pakhat nu si a rimi an ratpi. Zan ah hin meiṭek aa lak le inn duah ai tim tawn le kan i hngilh ngam lo siama thla campiak an ti an ra. Oh ka campiak lai ka ti le a ra le hallelujah ti ka ti le duh bak lo a mur ti bak in ai cip. Hallelujah na ti duh lo bak ah cu thla ka cam kho ve lo ka ti ko. Zei ruangah a chungah khuachia kha um cu. A chung i khuachia a cammi nih khan inn duah a timh peng, mei khangh a timh peng le cu a khuachia chuahnak ding ahcun Hallelujah vun ti ah khan Hallelujah ti ah khan khuachia kha cungah celh ti lo. Ceu a um ahcun mui a um lo, mui a um ahcun ceu a um lo. Pathian umnak ahcun Satan zong an zaam. Satan umnak ahcun Pathian zong nih khan Satan a dawi lo ahcun hmunhma la ve lo. Tuzan caan ah GCBC kan dihlak he kan damnak ding ca mu kha Hallelujah. Ah, kut siang lo mi nan tam tuk ri ka khuaruah bang nan har. Baptist phung si lo ti um lo cu. Baptist ko khatok a van kai ding kan si cu. Thangpi ti hau lo zong nan an ti cu a cheu nih khan. Minung pakhat na dawt tukmi thi sala na dawt tukmi ruak ah khan thli ten ka ṭap na ti kho la maw? Na dawt tukmi na dawt tukmi na nu maw, na dawt tukmi na va maw, na dawt tukmi pakhat khat an thi ah khan din te sa ka ṭah yin ce tein a chuah hau lo tiah thli ten dawh ten na ṭap kho la lo. Hakha Mangṭial pa khi anmah motor bakin Hakha kan Kawlam ah motor accident in a rak thi. A ruak an ratpi cu an nu bak cu cat bak lo. A ruak bak kha an chiah le a fah tuk ah khin a ruak kha a ruak ah khan a tli. A tli le ti bakin a ruak khi ti bakin a za zoh le a ṭah le a cat lo tuk ah khin thlalang ong he zuan ai tim. A va a dawt tukmi anmah motor lila i a thi a ruak an rak phorh tikah mah ca cun Pathian kan thangṭhat tikah khan i biatak ko hna usih. Hallelujah ti nih khan Pathian na thangṭhat si cu na kut cu zeica khin dah na hman la? Rianṭuan khawhnak an pekmi kha Pathian hallelujah tinak dingah na siang lo maw? Hallelujah ti kut hi ti te vun vun ti kha a harnak um maw? Hallelujah tiah ka pau kha a harnak um maw? Um bak lo te ko u. Um lo cu. Atu ah kan nunnak ah Thiang Thlarau rak lut seh ti ahcun kutka hna innka ah kaupi in ong u. A lianngan bik siangpahrang a lut lai a ti cu. Kutka hna hi vawleicung kutka ti lo cu kutka na thinlung kutka kha ong na ka kutka kha ong ah kan ti cu. Mah ta cun na kut kha siang ko na ka kha siang ve ko. Hallelujah! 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 Jesuh cu Jesuh cu Bawi a si, Bawi a si, lianngan bik, lianngan bik, siangpahrang, siangpahrang, Bawipa cu, Bawipa cu, a ṭha tuk, a ṭha tuk, Bawipa cu, Bawipa cu, Bawipa cu, Bawipa cu, thangṭhat tuk, thangṭhat tuk. Hallelujah. A nan vun i ning tuk e chimh nan ngai tuk. Nan nung tuk cang, nan tuah dih cang. Tha tuk. Mah bantuk tein kan i hliphlau a hau cu ti. Tha tuk hringhran. Le tuzan caan ah Biathlam kong in Baibal kan cawn dingmi a si le mah khan Baibal ka vun rel ta duhmi a um i mah cucu Hebrew a ngan 12 Hebrew a ngan 12 a me 28 kha rak ka zul ta u. Cucaah cun kannih nih nih khawh lomi pennak kha kan hmuh caah i lawm u sih. Cucaah cun kannih nih hninh khawh lomi pennak kha kan hmuh caah i lawm u sih. Kannih kan Pathian cu mikangh a hmangmi mei a si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia u si law amah chungah cun i lawm u sih. Nang le kei kan biakmi Pathian cu kangh a hmangmi Pathian a si. Ṭih a nungmi Pathian a si. Mah ca cun nangmah na duh ning in bia a ti lo. Pathian a duh ning te khan bia a ti. Cun kannih cu hninh khawh lomi pennak kan hmuh a ti. Vawleicung pennak cu ai hnin kho, ai thleng kho, a rawk kho. Asinain tuzan caan ah nangmah le keimah nih kan neih ding i Bawipa nih a kan pekmi cu hninh khawh lomi pennak, a rawk kho lomi pennak a si. Le Baibal caang pakhat ka vun rel ṭhan ta duh rih. Peter kuat hnih a ngan pakhat a me 21. Peter kuat hnih a ngan pakhat a me 21 rak ka zul u mu. Zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. Kan Baibal relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak seh. Vawleicung Khrihfabu tampi a um. Fundamental an um le fundamental nih cun prophet an duh bak lo. Jesuh kha prophet a donghnak a si le atu i thlarau laksawng pakua lak i zumhnak zong kha thlarau laksawng a si. Phungchim thiam khawhnak zong kha thlarau laksawng a si. Mizaw damter khawhnak zong kha thlarau laksawng a si. Holh theih lo holh zong kha thlarau laksawng a si. Holh theih lo leh khawh zong kha thlarau laksawng a si. Miracle tuah khawhnak zong kha thlarau laksawng a si. Prophet piuh khawhnak zong kha thlarau laksawng a si. Asinain annih cu mah fundamental faith papaoh cu Pathian bia cu an duh tuk. Pathian bia pianthar tiang khamh tiang an duh i asinain prophet piuh ti bantuk cu pakhat hmanh an duh ti lo. Asinain tu Peter kuat nih a ngan pakhat a me 21 ah prophet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo a ti. Pathian nih a chim duhmi kha a mi hna hmang in Thiang Thlarau in a phuanter a ti. Tuzan caan ah biathlam kan cawn ding tikah Bawipa Jesuh i a dawt bikmi a ṭang ah ai pommi Johan chiti nih zeitluk an reu zong i a thi lomi nih vancung a va kal i a hmuhmi kha kan cawng dingmi a si. Le biakam hlun chan a um i biakam thar a um i kum sarih harsatnak a um i kum thong pennak a um i New Jerusalem, New Heaven, New Earth kum zungzal a um i biakam hlun cu kan kaltak cang i atu khi kan fanu nih a kan tar piakmi ti khi biakam hlun kha kan vun lonh dih cang. Biakam thar a dih lai ramri ah kan um. Rapture timi tong ding in kan um cang. Le rapture timi kha Genesis a ngan panga a me 24 ta ka vun rel ta lai i Genesis a ngan panga a me 24. Kha rak ka zul mu. Enoch cu a nun chung dihlak Pathian he an tlongleng ṭi i Pathian nih a lak caah a um ti lo. Enoch kha kum 300 chung bak Pathian he an tlongleng ṭi a ti cu. Asinain a um ti lo a ti. Zei ruangah? Pathian nih a lak ruangah a ti. Enoch kum 300 chung Pathian he an tlongleng ṭi um ti lo Pathian nih a lak. Nang le kei ta kum zeizat dah kan nun lai? Na nun chung dihlak kha Pathian he tlongleng ṭi ding, tlongleng ṭimi na si ahcun Bawipa nih khan an lak ve le. Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a me pakhat in 12 kan zoh ta rih hna lai. Siangpahrang pahnihnak Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih ah khan a tlangpi hrimhrim ah Elisa nih Elijah a chan timi bak kan hmuh. Ka vun rel lai mu. Bible nan lel nan neih sele vun rel ve ko u. Siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a me pakhat in. Cun Bawipa nih Elijah cu phuchim in van ah a cawi hnik tikah khin Elijah le Elisa cu Gilgal cu Gilgal in an i thawh. Cun Elijah nih Elisa cu a thawh i, "Hika ah hin rak um tuah," tiah kan nawl. Zeicahtiah Bawipa nih Bethel tiang kal a ka fial, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Elisa nih Bawipa a nun bangin le nangmah hrimhrim na nun bangin kaan umtak lai, kaan umtak lai lo, tiah a ti. Cucaah Bethel ah an vun kal. Cun profet fapa hna Bethel i a ummi kha Elisa sinah cun an ra chuak i, Bawipa nih nihin ah hin na bawipa cu na sinin a lak lai kha na hngalh maw tiah an ti. Cun anih nih a si ka hngalh, dai tein um ko u tiah a ti. Elijah nih cun a thawh i, Elisha, hika ah hin rak um tuah tiah kan nawl. Bawipa nih Jericho tiang kal a ka fial tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih Bawipa a nun bangin le nangmah hrimhrim na nun bangin kaan umtak lai lo tiah a ti. Cucaah Jericho an phan. Cun profet fapa hna Jericho i a ummi hna kha Elisha pawngah cun an ra i, Bawipa nih nihin ah hin na bawipa cu na sinin a lak lai kha na hngal maw tiah an ti. Cun annih nih A si ka hngalh, dai tein um ko u, tiah a leh hna. Khi tikah Elijah nih cun a thawh i, Hika in rak um tuah, tiah kaan nawl. Zeicahtiah Bawipa nih Jordan tan a ka fial, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih Bawipa a nun bangin le nangmah hrimhrim na nun bangin kaan umtak lai lo, tiah a ti. Cucaah an pahnih in an va kal. Profet fapa hna chung khan 50 an kal ve i Jordan tiva pawng i an pahnih in an dir lioah khan lamhlat nawn in an dir. Cun Elijah nih a puan kha a lak i a zual i ti kha a tuk i an pahnih in lei ro cungah an va kal. Ti cu chikkhat te lakkam hnih ah a dir. An tan dih ah Elijah nih Elisha cu nangmah sinah lak ka si hlanah hin zeidah kan tuahpiak lai ka hal tuah tiah a ti. Cun Elisha nih na thlarau i a let hnih ka coter tuah tiah a ti. Cun anih nih thil har ngai na ka hal. Asinain nangmah sinin lak a si lio kha na ka hmuh ahcun mah cucu na ta a si ko lai. Sihmanhsehlaw na ka hmuh lo ahcun cu bang cun a si lai lo tiah a ti. Cun an kal lengmang i bia an i ruah lengmang ahcun zohhmanh, meirang leng pakhat le meirang hna nih an annih pahnih cu a ṭhen hna. Cun Elijah cu phuchim in vancung ah a kai. Cun Elisha nih khan mah cucu a hmuh i, Ka pa, ka pa, Israel mi hna rangleng hna le rangcung ralkap hna khi tiah a au. Cun cu hnu cun amah kha a hmu ti lo. Mah ka a dongh tiang kan rel a si ahcun Elijah Pathian nih a lak lai ah Elisha a auh i Elisha nih a zulh. Gilgal ah an kalṭi, rak um ko ti zong a duh lo i Bethel ah an kalṭi, rak um ko ti zong a duh lo. Jericho ah kal fial ṭhan a ti le rak um ko ti zong a duh lo i Jordan tiva an pahnih tein an tan. Zeidah na ka hal lai a ti, let nih thlarau a ti. Van i phuchim lak i Bawipa nih a ka lak lio hrimhrim na hmuh si ahcun na co lai a ti le Pathian nih van ah a lak lio hrimhrim kha a hmuh. Mah tikah cun Elijah i thlarau let nih kha a co. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Profet 50 hna nih khan an lunghring. Elisa sinah khan an kal i a si bal lai lo, ka khat khat ah tla ko lai, rak kan kawlter ko an ti le mah kha siangpahrang pahnihnak a ngan pahnih a mel hlei nga khan va kal lo, va zarel u law ni thum chung ba kha an kawl ti. Profet 50 hna nih an kawl lengmang na ni thum chung an kawl, an hmu lo. Kawl hlah u kan ti ko lo maw? Pathian nih van ah a lak taktak ko cu ta a ti. Mah ta cun dawtmi u le nau hna, Enoch a latu Pathian nih nangmah le keimah kan lak cang la. Elijah a latu Pathian nih nangmah le keimah kan lak cang la. Nangmah le keimah kan laknak ding kha tuchun Bible a cawngmi nih cun kan rel cang ko nain chun i a ra kho lomi zong kan um pah caah khan ka vun rel ṭhan ta lai. Korin kuat khat a ngan 15 a me 51. Biathli pakhat kan chimh hna man lai. Kan dihlak hin kan thi dih lai lo. Sihmanhsehlaw chikkhat te ah kan i thleng dih lai i muko hmanung bik tum caan ahcun mitṭhep ah kan i thleng dih lai. Kha rak ka zul u chikkhat te ah mitṭhep ah chikkhat te ah mitṭhep ah kan i thleng lai i nangmah le keimah hi a thu khomi a rawk khomi taksa ai thleng lai le van ah a kal lai a ti e. Baibal bia bak ka chim ko caah khan kan zumh hna lai cu. Thessalon kuat khat a ngan pali a me 16 ah khan kan rel ṭhan hna lai. Thessalon kuat khat a ngan pali a me 16 ah. Thessalon kuat khat a ngan pali a me 16 au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian muko a thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zumh buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu van i hung ton awkah pumh kan si lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. A hmun a chim cu a hmun van ah khuadawm ah kan kal lai a ti. Velngeihnak chan i a thimi pawl kha an tho lai van ah kannih kan i thleng lai van ah kan i tong dih hna lai. Hallelujah. Mah ca cun rapture a vun si tikah zan zan ah ka chim cang vawlei ah accident tampi a si lai. Vanlawng a mawngtu um lo ahcun vanlawng a tla lai, motor an i ṭaih dih lai, a buai dih lai. Mah tikah khan kum sarih harsatnak ah vawlei ah zeidah a cang lai timi te kha Biathlam a ngan paruk ah khan kal cang lai. Biathlam a ngan paruk. Biathlam a ngan paruk kan kal hna lai. Biathlam a ngan paruk ah khan cakhenh pasarih kong kan hmuh. Cakhenh pasarih kong kan hmuh. Kan fanu nih a vun kan tar piak ko khi. Biathlam a ngan paruk a me pakhat kan rel hna lai mu. Ha, rel hna usih. Cun pakhatnak a phoih kha ka hmuh. Kha mah pakhatnak te kha kan vun hrilhfiah ta lai. Rapture cu a si cang i Pathian a zummi van an kal i Khrihfabu van ah kal cang le kum sarih harsatnak ahcun Satan bu lawng tang cang la. Jesuh thisen in a cawkmi Khrihfabu um ti lo, Satan bu lawng um cang la. Le mah kum sarih harsatnak ahcun cozah pakhat lawng a si lai i Satan cozah lawng a si lai. Tangka pakhat lawng an hman lai i dollar nan hmang ti lai lo, ruby kan hmang ti lai lo, ringgit kan hmang ti lai lo, Myanmar kyat kan hmang ti lai lo, pawng kan hmang ti lai lo. Zeidah an hman lai tiah cun digital coin an hmang la. Digital coin cu atu ah um cang. Australia ka kal lio digital coin a ka zortu pa um. Siamah cu mah hi atu na cawk ahcun kum voi voi chin ahcun karh tuk lai i tangka karh tampi a si lai a ka ti. Ka duh lo. Kei cu kum sarih harsatnak vawlei ah um ding ka si lo le kum sarih harsatnak a vun i thawk bak atu rangrang ai citmi kha Antichrist ti cu Jesuh si lomi Jesuh a deu kha dawk ra lai cu. Rangrang ai cit lai i Israel pawl Judah miphun pawl hrim nih khin mah hi kan Messiah cu a si tiah khan an ruat lai a ti. Daniel ah Daniel ah a chim. Atu Biathlam kan cawn ahcun Daniel he ai tlai. Daniel nih peace agreement sa chauh an tuah lai a ti. Atu ah hin Israel, Iran, Iraq, Ezekiel 38 nan rel a si ahcun Russia kha a khabe bakin a dawh lai a ti. Rak tu Israel pawl cu rak tu a ti lai ti. Atu ral tuk kha kan zoh ko atu. Russia ai tel bak a si ahcun kok ma kok ral a si cang lai i rapture a si cang lai. Atu ral a kal thluahmah natein Russia kha ai ai hrolh dengmang nain ai hrolh rih lo i a rauh hlan ah ai hrolh lai. Russia, Iran, Iraq, Turkey, Muslim, Afghanistan vialte zumlotu paohpaoh an i fonh lai le Israel khan tuk la. Israel nih khan Israel cu ram hmete si cu Kawlram i pine pakhat hmanh a tluk lomi ram hmete a si. Asinain vawleicung mi nih zei ruangah an ral dih ti ahcun vawleicung dihlak i a lai bik hi Israel ram a si i Israel ram lak i a lai bik hi Jerusalem khua a si i Jerusalem khua lak i a lai bik hi Jerusalem Solomon Temple a si. Vawleicung dihlak Muslim ram paohpaoh nih an doh an duh lo. Atu Iran pawl nih cun bom bakin thlak i Israel ram hrawh bak an duh. Asinain van le vawlei a sertu Pathian nih a cover lai i an tei la lo. An tei lai lo tikah khan atu i Muslim pali Muslim Dome of the Rock umnak bak ah khin Israel pawl nih biakinn an sak lai. Atu ah biakinn saknak ding caah khan a hmanrua an nei dih cang. David siangpahrang nih zei a ti ti ahcun, "Aw, Pathian biakam kuang cu deute ah thlam ah um i keimah cu inn lo ṭha ah ka um. Bawipa umnak ding inn ka sa lai," a ti. Asinain Pathian nih zei a ti? Van cu ka ṭhutnak a si, vawlei cu ka ke chiahnak a si, ka ca zei inn dah na sak khawh lai a ti. Nangmah nih na sa kho lai lo, na kut in thisen tam tuk a chuak ruangah Pathian temple na sa kho lai lo. Na fapa chan ah sak si te lai ti le Solomon chan ah khan Jerusalem biaknak temple pi kha ai sa. Asinatein Jerusalem temple an sakmi pi kha Babylon chan ah khan Nebuchadnezzar nih a va tuk le biakinn chung i an sui kheng le an thil man sung vialte a lak dih le mah temple kha a rawk dih. Cyrus sinah Bawipa nih dirh ṭhan dingin nawl na pek te lai tiah Isaiah nih kum 700 hlan in a chim cang bantukin Cyrus chan ah khan biakinn sak ṭhan ding Zerubbabel le Jeremiah te pawl kha an sak ṭhan. Asinain Bawipa Jesuh vawlei a rat lio ah khan he mah temple a ṭha tukmi cu an ti ko nak khan Jesuh nih zei a ti? Lung pakhat le pakhat ai thonh bak lai lo, a rawk lai tiah a chim. Bawipa Jesuh vawlei ah taksa pum in a rat i nangmah le keimah caah thih dingin khamh dingin a rauh hlan ah Christmas si cang la. Jesuh ti cu a mi hna an sualnak in a khamh hna. Immanuel ti cu Pathian kan sinah khua a sa. Cu Jesuh Pathian nih nang le kei nawlbia kan zulh khawh lo ruangah, thil ṭha kan tuah khawh lo ruangah sual leiba kan champiak. Banabia atu ah kei nih leiba dollar 1000 nei ning law kan pastor nu nih hin a siama Kawlram mi na si, na leiba 1000 cu kan champiak lai ti selaw leiba a ka champiak ahcun kei leiba cham ka hau ti lo. Ka cham ding dollar 1000 kha pastor nu nih a cham caah kei ka free cang. Cu bantukin Bawipa nih vailamtahnak ah sual leiba kan champiak cang. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh nih sual leiba an champiak cang caah nang cu sual leiba cham a hau ti lo, na free cang. Le Jesuh nih mah biakinn a rawk lai a ti bantukin AD 70 ah a rawk taktak. Le atu kok makok ral a si lai le Russia, Iran, Iraq, Afghanistan, Muslim ram vialte nih fonh lai le Israel pakhat ram bi te bak an tlaih lai nain Israel kha Bawipa nih vancungmi a thlah hnawh hna lai i Six Day War zong kha kan theih ko kha. Niruk ral lio zongah Israel an sung deng nain Bawipa nih umpi hna le tei ko hna kha. Israel nih a tei la te. Mah tikah cun temple an sak lai. Cu an sak dingah atu ah hin tlangbawi 1000 Israel ram ah training an tuah. Hlan lio Biakam chan, Biakam hlun chan i raithawinak kha an cawng. Mah cu Levi miphun pawl an hrinthlak Levi miphun hrinthlak tlangbawi nih atu biakinn kan sak cang lai i rai kan thawi lai ti kha stand by in an um. Cun America Texas in cawpi cawnu a pi khi mu panga an cawk. Mah an thah dingmi caw cu a hmul kha a sen dih lai i do tla a si lai. Mah a hmul lakah khan pakhat te a rang ai tel ah pakhat te a nak aa tel ah raithawi a ngah bak lo. Cu tluk bakin ṭih a nungmi raithawinak a si. Cawpi panga cu an cawk i inn saknak ding a thingrua vialte stand by in an chiah i atu lio inn sak cu mu an chia dih le vuk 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 an benh le a dih ko cu. Thlali nga dih khawh dingmi khi si cu. Biakinn sak ding zong an i ready. A raithawinak ding caw hmanh an i ready cu. Cu tluk in dawkaw caan hi caan par ah kan um cu. Caan a nai tuk cu. Le Moses chan in 2024 ah hin mah bantuk caw senpi raithawinak hi voi kua Israel mi nih an tuah cang. A voi hranak an tuah cun Messiah vawlei cung ah Olive tlang kha a lamh lai i a ra cang lai timi kha Israel Levi miphun an tlangbawi ngan nih an phuan ciami a um. Voi kua raithawinak an tuah cang le voi khat lawng a tang. Cu voi khatnak ding ah cun cawpi panga cu meithal bak in an cawngh. Mi nih an thah sual le bom nih a tlak sual le tiah an ven. Asinain mah cawpi panga ah khan caw pakhat kha a qualify ti lo an ti. A sen lawng te ding sinain an zoh bilu pak in an zoh le a karlak ah color dang ai cawhmi um i makhat cu an pen ding cang. Pali an zuat rih. Cu tluk in hlan lio chan bantukin raithawi kha an i tim. Atu nang le kei Bawipa nih raithawi a kan fialmi cu nangmah le keimah Bawipa nih raithawi a kan fialmi cu Hebrew a ngan 12 te kha kan vun kal ta lai. Hlan lio bantukin caw in rai nan thawi la, meheh in rai nan thawi lai, tuu in rai nan thawi lai le ka sinah nan ra lai ti selaw zeitin khin dah kan um hnga? Kannih Kawlram le bang cu ar pakhat cawk ding hmanh kan i har tuk cang. Arpi pakhat khi thong 30 na dawh si cang aw. Arti pakhat hmanh hi thong nga ta na si cang. Facang tun khat a hlan i ting khat kha ting nga na si cang. Hlan lio i inn thong khat kha thong thum a si cang. Kawlram thil man a let taling bak i a kai ning bak hi cu. Pathian zumh lo ahcun pakhat pa nih ka lungrawk tuk i zanlei sang ah dum ah va kal va kal i hri i vai awk men ka hiar a ti. Nun ka huam ti lo ti. Pathian zumh lo ahcun ṭihnung tukmi chan ah khan kan phan. Biakam hlun chan bantukin rai nan thawi lai ti selaw ar pakhat cawk ding man ai halmi nih a zei caw cu dah kan thah khawh la? Asinain atu nangmah le keimah biakam thar ahcun Jesuh kha do tla raithawinak in a kan thawipiak cangmi a si. Hallelujah! Jesuh raithawinak ah a tling dih. Asinain Bawipa nih tuah an fialmi a um. Hi na pumsa hin do tla in na lei in Jesuh kha bawi a si na ti lai ti cu. Hebrew a ngan 12 kan zoh a si ahcun hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu a kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil papaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u silaw kan hmai ah chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam u sih a ti. Hi tluk in vanrang zat vanrang zat tang in ti cu atu nangmah le keimah hi vancungmi nih a kan kulh cu. Angel pawl nih surrounding you, angel pawl an um. Nungak le tlangval thli ten kan i ching ti hlah. Angel pawl nih vanmi nih video an in thlak dih kha. Mah kong hi nan i fian ahcun kannih cu mitcaw kan si cu. Khuachia zong kan hmu lo, vanmi zong kan hmu lo cu. Vancungmi nih a kan kulh dih cu. Le Rom a ngan 12 ah khan raithawinak ding kong kha ka vun rel ṭhan ta lai. Rom a ngan 12 ah Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a ka zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna selaw cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si, a ti. Zei a ti? Ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfah dah a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nungmi pekchanhnak raithawinak bantukin i pe u ti. Pathian sin i raithawi ding kha caw kha va si lo i nangmah bak khan a si. Your body kha a si. Na pum bak kha Pathian sinah rai na thawi ding a si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh cu kan caah thi cang. Saram thisen si lo, caw thisen si lo, meh thisen si lo. Caw thisen le meh thisen nih cun kum khat lawng an sual a ngaihthiam. Pathian Fapa sualnak a nei lomi Pathian nih Jesuh chuah tikah khan Jesuh nih Mary kha ka nu a ti bal lo aw. Lai Baibal lawng ah dawh ka nu ti ai ṭial kha. Mi nu a ti. Zei ruangah Pathian nih Mary kha a sermi a si cu. Mary kha ka nu a ti bal lo, mi nu a ti. Mary kha Jesuh nih a sermi si le vawlei ah taksa in a rat caah aa hlangmi si, a pupi kha a hlan. A nau inn kha ai hlan le Mary i a eimi rawl in Jesuh ṭhang lo ee. Nang le kei cu kan nu le eimi rawl in kan ṭhang i kan nu le thisen kan i bawm, kan pa le thisen kan i bawm ruangah lai hri kan nei. Jesuh lai hri a nei lo. Bawipa Jesuh cu Pathian fa si lai hri a nei lo. Jesuh a ruak an tuamnak puan kha tu tetan ah an tuah i lai hri a um lo kha an theih. Mah dih ahcun Jesuh a thih tikah khan Mary Magdalene te pawl nih hmasa bik an hmuh ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Alam awk nan thei ma? Judah miphun pawl nih cun thla an cam tikah Bawipa nu ka si lo ruangah kai lawm, sal ka si lo ruangah kai lawm an ti cu. Nu kha an tangchiah tuk. Hlan lio kan pi kan pu Laimi zong fapa an neih ahcun e ka rocotu ding a ka cawmtu ding an ti le an fapa le cu ca an cawn te tar le fanu an neih ahcun mi ca ding an ti le ca cawnter zong an duh lo lo an thlawhter hna le nu khan tang chiah tuk hringhran. Asinain Bawipa Jesuh vailamtahnak thih hnu ahcun nu le pa timi thleidannak um ti lo. Jentail mi le Judah mi ti zong um ti lo, sal le bawi ti zong um ti lo. Pa chungah Thiang Thlarau a luh ahcun na chung i Thiang Thlarau nih na nun kha a hmang ko. Nu chungah Thiang Thlarau a luh ahcun cu Thlarau nih nu kha a hman ve ko. Pa chung i thlarau kha a sang deuh i nu chung i thlarau kha a niam deuh ti zong um lo. Bawipa Jesuh nih van ah ka kal lai i keimah aiawh thlarau thianghlim kan pek hna lai a ti i cu thlarau cu nu chung i a lutmi le pa chung i a lutmi kha ai khatmi a si. Mah ca cun dakaw Bawipa Jesuh thihnak a tei i a thawh tikah khan Peter te, James te, John te nih an va zoh ve an hmu naisai lo. Jesuh nih ai langhter nemam lo. Asinain Mary Magdalene le Mary te pawl an kal ahcun Jesuh an hmuh. Ai ka Bawipa an ti le Jesuh nih va kal u law va tli u law ka zultu hna kha va chim u law nan hmai Galilee ah ka rak ra lai ka thi lai i ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai ti kha nan thei lo maw va chim hna u zok zok tein va tli u ti. Mah ca cun commandment mission commandment Thawngṭha bia va chim u timi kha Bawipa Jesuh nih a hmasa bik ah nu a fial. Hallelujah! A pa lawng siseh atu kan pa nih a ka thih tak le keimah kha phung ka chim kho ti hnga lo cu. Kan pa chungah Thiang Thlarau a khumh bantukin Pa Pathian nih ka chung zongah khum ve ruangah kan pa caan a za cang a ti le Bawipa nih a lak le keimah ka dir thotho. Hallelujah! Jesuh thawhṭhan tik i a hmu hmasa bik kha pa nan si lo ee, nu kan si ee. Mah ca cun nu nih kan tei hna ee, nu kut beng hna usih. Hallelujah! Le Jesuh thlan kha an va zoh le le a puan zualmi kha mati tein ai chiah. Israel miphun pawl sal le bawi an rak nei ti. An bawi nih rawl a ei ah khan hi puante hi ti um chung paoh cu a rawl ei a dih rih lo tinak si. Puante hi ti a chiah cun rawl kha duhsah dai duan a ei le a sal nih cun bawi pawng zongah um ngam lo le ti tein a bih le ka bawipa rawl a khim cang maw, a kheng ka ṭawl cang lai maw, a cabuai ka that cang lai maw tiah thli te bakin a zoh. Mah tik bak ahcun a puan hiti um chung cu cabuai fim a ngah lo. A puan hiti i a samh dih hnu lawngah khan kha a puan tin a samh dih a kut ai ṭawl hiti a chiah lawngah khan a sal nih a cabuai kha a va fim. Bawipa Jesuh puan hiti te i a chiahmi kha ka rian ai lim rih lo, ka ra ṭhan lai ti a langhternak si. Hallelujah! Jesuh a ra ṭhan lai. Second coming. Jesuh a ratnak ding kha Jesuh a rat dan hi phunthum um ti. Pakhatnak cu Bethlehem cawrawl einak ah misual khamh dingah vailamtahnak thi dingin nang le kei khamh dingah a ra. Mah a rian cu ai lim cang. Vailamtahnak i a thih lai ah khan ka ti a hal, ka ti a hal ti ti a hal a aumi kha nangmah le keimah hell ram i kan ti hal ding a kan hal piakmi hell ram ah a va tlawng. Nangmah le keimah hell kal ding innka va kan hrenh piak. Mah kha a voikhatnak Jesuh khamh ding ah a rat seh. Atu a voi hnihnak van min mei cungah ra lei le rapture thianghlim lor chi sawng chin timi ah khan tunai kan rel cang kha. Enoch a kal cang, Elijah a kal cang, atu nangmah le keimah kan tlau cang la. Kum sarih harsatnak a laiva ah Biathlam a ngan 11 a me 11 tete pahnih na mi zapi nih an zoh dih bu bak ah van ah an kai la. Mah bak kha a vun si. Jesuh nih Mary ka nu ti bal lo, Lai Baibal i ka nu timi kha a si lo, Kawl le Mirang a va zoh u, mi nu a ti. Zeicahtiah cun Johan a ngan pakhat kan rel lai. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um i cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A ram thawk tein bia cu Pathian he cun an um ṭi i Pathian nih zeizong vialte bia thawng cun a ser i bia thawng loin sermi zeihmanh a um lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a mit bal lo. A hmasa bia um, bia cu Pathian sinah um i bia cu Pathian a si a ti. Jesuh hi bia a si, Jesuh hi Pathian a si, Jesuh nih van le vawlei a ser, Jesuh nih nangmah an ser, Jesuh nih Mary a ser caah Jesuh chuah ni theih khawh si lo cu. Atu i Christmas kan hmanmi khi Jesuh cu a chuak taktak. Asinain Pathian cu chuah ni a neih lo ruangah a chuah ni kha ruah damhnak in a rawnghrang mah kha Christmas December 25 kan hmanmi a si. Pathian cu hramthawhnak le donghnak a neih lo ruangah Pathian kha chuah ni zong nei lo, thih ni zong nei lo, zungzal a si. Pathian cu forever a si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh kha Abraham chan lio ah Jesuh kha um cang cu. Abraham sinah khual pathum an ra timi kha Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian khual pathum Abraham sinah an va tlawng kha. Daniel a hawile meiphu lakah an paih pathum. Siangpahrang pa nih cun a zoh. Ziah pathum lawng nan paih si lo maw? Ziah minung pali ka hmuh na? A palinak cu Pathian fapa a lo a ti. Jesuh si cu. Mary pawi a chuah khan Jesuh ai thok lo dawt le na. Genesis i van le vawlei ser lio ah khan Jesuh a um cang. Mizo holh cun leilung pian hma ah tal to baram no ah cuan a ti. Vawlei ser hlan in Pathian thinlung ah Jesuh kha a thah lai i a thisen in a cawk te lai ti kha Pathian i program ah um cia. Adam kha thingthei a ei i hell kal ding a si nain a kal lai lo Adam kha. Zei ruangah tuu a thahpiak. Tuphaw a eiter le tuu thisen in Adam kha a sual a ngaihthiam. Nangmah le keimah ca i kan tuu fano cu Johan pakhat 29 ah a thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi amah hi pei kan hnu in mipa pakhat a ra lai sihmanhsehlaw amah cu keimah nakin a ngan deuh a si i zeicahtiah ka chuah hlan in amah cu a rak um cang a ti. Tipil petu Johan hi Elizabeth nih a pawi i thlaruk a si ah vancungmi nih Mary an chawnh i fa na pawi lai a min ah Jesuh a si lai i Immanuel tiah na sak lai ti vancungmi nih Mary ngaknu thianghlim thiang thlarau in fa na pawi lai an ti lio ah Johan kha thlaruk a si cang. Asinain Johan nih zei a ti ka chuah hlan in a ummi a ti cu. Johan nih Jesuh Pathian a sinak kha tehte a khan cu. Hallelujah! Nan thlarau mit dei ko seh mu. Kei ka vun pian thar bakin Jesuh Pathian a sinak he kai fiang te aw. Moses burbulak burbuluk lak i mei a kangh i a va kal lio ah ka mi Israel pawl va khamh na a ti. Ei hol ami ka si a ti duh lo. Asile na ṭhiangṭhunh kha luan a ti rul ah ai cang. A ṭih tuk la a ti ṭhiangṭhunh ah ai cang ṭhan. Rul ṭhiangṭhunh kha rul ah rul kha ṭhiangṭhunh ah a tuah khotu Pathian keimah nih kan umpi lai ti cu. Na kut khat na puan tangah nawh a ti a vun nawh. A chuah i thinghmui zawtnak ah cang ṭih tuk. Chungah chiah ṭhan, chuah ṭhan a dam. Nang le kei kan Pathian hi tuanbia a si lo ee. Na piahtana phisin khotu a si. Na leiba cham khotu a si. Na inn bil a sin khotu a si. Na motor bill a pe khotu a si. Na fanu na fapa thinlung a thleng khotu Pathian a si ee. Tuzan ah zei khingrit he na rat? Zei phurrit he dah na rat? Na Pathian kha zei paoh tuah kho. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Hallelujah! Abraham chan lio ah Jesuh a um cang. Van le vawlei ser lio ah Jesuh a um cang. Moses te an i chawnh lengmang tikah a donghnak ah na min hodah si a ti. Pathian nih zei a ti? Keimah cu keimah kha ka si ko eh ti cu. I am who I am a ti. Moses sin i keimah a titu Jesuh kha vawlei ah a rat i Gethsemane dum ah thla a cam i a hnuzul pawl nih tlaih ding in an ra i Judah Iskariot nih kan hnamhmi kha si lai a ti lio ah khan zan ah mei an van i an rak ra an zoh lio ah khan Judah Iskariot nih a va hnamh lio ah khan hodah nan kawl? Keimah kha keimah ka si a ti ah khan namte an hmang lo. Jesuh nih namte meithal a hmang lo. An dihlak in an tlu ti kha. Cu Jesuh nih cun Mary kha ka nu ti bal lo ee. Dawtmi u le nau hna. Isaiah chungah ka vun kal ṭhan ta rih le Isaiah chung i keimah cu keimah ka si a tinak te kha thazaang ka ngah tuk lawmmam i mah te kha ka vun rel ta lai. Isaiah 43 a hme 25 mu. Asinain nan sualnak an hnawhpiaktu hna cu keimah ka si. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantukin ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kaan cinken piak hna lai lo. Zaangfah tein rak ka zul ta u. Asinain nan sualnak an hnawhpiaktu hna cu keimah ka si. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantukin ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kaan cinken piak hna lai lo. Velngeihnak chan ah hin Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi zeihmanh nei lo. Mi nupi thli ten va sualpi zongah an ngaihthiam nai chir ahcun a thli te mi na va tha zongah nai chir ahcun velngeihnak chan ah Jesuh thisen nih ngaihthiam lomi a nei lo. Asinain kan theih dingmi cu Jesuh cu dawtnak a ti lo Jesuh cu dawtnak a si ti lawnglawng kha si ti lo. Jesuh dawtnak, Jesuh sual ngaihthiamnak, Jesuh sualnak hnawhpiaktu a simi kha ramri a nei. A ramri a lonh ahcun sual ngaihthiamtu si ti lai lo, sual biaceihtu a ra cang lai. Siangpahrang thuam in sual biaceihtu a ra cang lai. Mah cun sual biaceihtu ah na sual ning bantukin hell ah kal nai tlak an ti ahcun van ah kal kho ding kan um lai lo. Mah cun velngeihnak chan te ah khan keimah cu keimah ka si ruangah keimah caah keimah ka thi ti cu aw. Oh, ka duh tuk ee. KJV in rel hmanh u a sullam bak hi ai dang tuk. Keimah Pathian Jesuh kha keimah caah keimah lila ka thi ti na sualnak kan hnawhpiak kan theihpiak ti lo ti cu. Velngeihnak chan ahcun kanmah nih dawk kanmah sualnak kha kan i cinken le kanmah tein dawk kan i ngaihthiam lo ko cu. Bawipa nih cun Kolosa a ngan pahnih a me 14 ah vancung in nan sualnak cazin vialte kan hnawh dih cang a ti a. Hallelujah! Hallelujah! Australia zu ri zu ding lo um kho lomi pa a um le ding la an ti lengmang le duh lo le a sual cazin hi canpi si cang. Mah cu palik pawl nih a ke khi khi hri hri in an ṭem cang. Leng zong chuak hlah, mawl zong kawl hlah, inn chungah i thup. Atu donghnak kan in zoh i chim na ngaih lo ahcun kuku cu na kan in thlah cang lai an ti. Mah cu aw um kho bak lo. Zu ding lo in um kho lo, kuak zu lo in um kho lo. A, a ke thir cincik an ṭemmi kha hmaan ai thla dih cu. A kalnak vialte hmaan ai thla. Mawl ah a va kal zu, a va ding kuak a va zu. Palik nih cun an ngiat peng ko. A donghnak ah cun si kho ti lo an ti le ra an ti le movie zoh an ti le ṭhutter khi movie khi zoh an ti le movie cu zoh le keimah va lo ve aw ti le amah cu si ko cu. Palik hmanh nih an tuahsermi vialte thli te i palik nih an thei lai lo ti zu a va dinmi kuak a va zukmi movie an jaihter dih a zoh tikah amah ka ka va lo ve ti amah va si ko cu. Cu bantukin nangmah man a kan thlakmi video a kan jaihmi sualnak leiba cazin a chah tukmi kha ka delete cang a ti cu. Hallelujah! Ka hlonh cang a ti cu. Hallelujah! Keimah cu keimah caah au ca dah a hlonh amah ca lila ah ho nih dah hlonh Jesuh thisen lila nih a kan hlonh piak dih eh Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun Jesuh hi Pathian a si i a Pathian sinak a kaltak i raithawi dingah saram nung ah ai cang. Saram nung ti tikah saṭil si loin dotla mi saṭil lawng thah khawh si bantukin Jesuh amah pum bakin vailamtahnak a kan thihpiak ruangah na sual cangmi, na sual liomi, na sual rih ding vialte Bawipa nih an ngaihthiam. Mah kong ai fiang tukmi hla an phuahmi kha mu. Kei hi kum 50 deng phung ka chim cang le ka hrom hi a cher cang cu. A cher ti kha kaa thei ko nain a ngah ti lo. Kum 50 phung chim cang cu ruat ve u law a va pih taktak lomi tu khi lawmh ding si ti. Mah nih hla an phuahmi te ka duh tukmi cu Sinai tlang cu ka thihnak ti cu aw Sinai tlang nawlbia cu kan zul kho bak lo kha aw. Asinain Calvary tlang cu kan nunnak si cu aw. Mah ca cun zeitindah hla phuah ti ahcun Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak, cu vailam ah Jesuh nih ka sualnak vialte le ka sual ṭhan ding vialte a ka ngaihthiam dih. Hallelujah. Ka duh tuk ning cu. Nawlbia zulh ruang i van kal selaw hohmanh kan kal kho lai lo. Nawlbia cu thlalang a si le nawlbia a zul khotu cu Jesuh a si le Jesuh na neih ah khan nawlbia zul kho ah nai cang. Bawipa Jesuh Pathian a sinak cu Moses chan lio ah keimah tiah ai lang i keimah tiah ai langmi kha Jesuh Pathian a si. Daniel a hawi le meiphu lak i a palinak zong kha Jesuh a si. Abraham sin i a va lengmi zong kha Jesuh a si. Thomas nih a zum lo kha a thawh tikah khan thinak a tei thawh tikah an hnuzul pawl nih kan Bawipa Jesuh kan hmu an ti. Thomas nih cun a kut thir i khennak le a nak fei chunhnak ka hmu lo cun ka zum lai lo ti. Hnuzul pawl an tling dih. Thomas um cak bak ahcun vur Jesuh a ra le Thomas zoh nan ca i ka kut thir i khenmi ka nak fei chunhmi hi zoh. Thomas nih cun a zumh tuk cang a hmuh le maw ka Bawipa le ka Pathian tiah khuk ai bil colh kha. Jesuh nih zei a ti? Nang cu na ka hmuh ruangah na zumh a ti. A ka hmu lo na i a ka zummi pawl cu mi thluachuak an si ti. Hallelujah! Nang le kei nih cun kan hmuh lo nain kan zumh cu. Zumhnak timi cu hmuh lomi khi si cu. Zumhnak tal lo cun Pathian lungton khawh si lo. Vancung na kainak kha zumhnak si cu. Pathian nih ka sual a ka ngaihthiam dih ti zumh kha van kalnak si cu. Mah kha Pharaoh na crusade kan tuah le kan naupa cu maw a zum bakin a zum duh bak lo hi ah zei a ka ti ti ahcun Ka pi ti zia an kan cawnpiak ko cu nan thi lai le nan thih hnu ah khan nan thlarau kha cuai thlai sila le thil ṭha nan tuah mi a tam deuh cun van nan kal lai le thil ṭhalo tam deuh ahcun hell ah nan tlai lai le nan thih hnu ah nan thlarau cuai thlai lai an ti ko ṭung me atu in nan luat cang ti cu thaizing ah ka sual lai le lai lo kan theih ṭung lo me ti. Asile thaizing ah na sual lai le sual lai lo na thei lo le tu chun caan tiang na nunnak cuai thlai selaw na ṭhatnak maw tam deuh na sualnak ka ti sualnak tu chun zong ah na sualnak a tam deuh ahcun na thih hnu in na thlarau an in tah te tikah cun na sualnak maw tam deuh lai na ṭhatnak sualnak a si ahcun hell na kal ding te chia ko cu te. Bawipa nih zei a ti? Rom a ngan pathum a me pahra. A dingmi pakhat man nan um lo, ṭhami pakhat man nan um lo, Pathian a kawlmi pakhat man nan um lo. Nan ka cu thlan bantuk a si ti. Nan lei cu rul sivai in a khat a ti. Nan lei in hallelujah nan ti, nan lei in mi nan cong oi a ti cu. Thlan cu a leng ah sarang kan thuih, a chungah thu. A leng in duh tein kan i ṭam i kan thinlung hi nahchuahnak le ziar ngeihnak in a khat. Nan ṭhatnak bik cu puan chatlek he ai lo ti cu. Nekaru minak mi nih a nahnak vun khi ai ngauter khawh i cakei nih a ṭialnak ai thlen khawh ahcun thil ṭha nan tuah khawh lai ti cu. Bawipa nih mu a ṭhalo na si kha ai fiang. Mi ṭhalo ka si kha Bawipa nih a ka theih. Pianthar ti cu maw misual ka si ti i fian khi dawh si cu. Nannih cu pianthar nan i timh dan khi Pathian lungton zu phiat ta, khaini phiat ta, raja sahdah phiat ta khi nan i thim le nan i tim le na phiat kho la lo. Pakhat nu nih eh, Malaysia kan um lio ah siama khaini cu mu a thawtnak ka theih tuk cang le ti ka ka khattalei in khaini ka muam le khattalei in rawl ka ei ti cu a zeitin me talei rawl na ei khaini cu zeitin me zeitin me na tuah khawh le ka ti a luhnak lan cawng aa dang a ti pakhat nu si hoi le khaini a ram tuk le an pa nih kha kan siama te mai kha si ti lo anmah cu chairman nu pa an si thap ve cu an pa cu khaini tong lo an nu kha khaini duh tuk an pa nih zei ti tiah cun kan nu pastor te hmai kha zong si ti lo khaini cu i phiat cang ko a ti. Mah cun An nu nih zeitindah a leh ti ahcun nangmah nakin khaini ka duh deuh. A va nakin khaini duh deuh. A va loin um kho khaini loin um kho lo. Mah ca cun khaini ka phiat lai ti na phiat kho bal lai lo. Zu ka ding ti lai lo na dung na ding thotho la. Sualnak ka tuah ti lai lo na ti lai le na sual thotho la. Australia ka kal le pakhat pa nih Bible sianginn kai ai tim le mi thei lo han te siama thla ka cam piak ti cu e ka ti le Zeicahdah thla kan campiak la ka ti le zia ka mit nih hin a thurmi movie khi a zoh peng hnga ti. A thurmi movie tiah cun nan theih ko lo maw? Kawl holh cun a piak ka si ko cu taklawng rumro i um i nu le pa duh tawk i ai sualmi khi. Ziah ka mit nih hin zoh peng hnga Bible cawn le ka duh fawn zeitin ka tuah la a ti. Na hmaika computer kha amah te ai ong maw ka ti ong la ti. Computer kha ho nih dah hon ka ti. Keimah nih ka kut nih a ti ko cu. Na kut nih computer movie a thurmi kha dek hlah lo si ko cu te. Na kut nih a open ahcun na zoh ko lai cu te. Na mit in na zoh ahcun na lung nih pei nu sual duhnak thinlung na neih la cu. Computer a thurmi movie na zoh bu i hla na kan hruai ahcun kan revival kho lai lo. Hla hruainak hi ka hallelujah Pathian cu ṭha ti ṭung inn phak tak i zik zek zik zek i hlan lo. Taklawng nungak rumro na zoh ko ahcun na zohmi kha na thinlung ah na seikuyin le nupi ṭhit zokzok na duh la le a ho khi dah ka ṭhit lai ti kha na kawl lai le a qualify maw fai lo ti zong na zoh ti la lo a piangthar maw thar lo ti zong na zoh ti la lo nu a si le ihpi a ngah paoh ahcun ṭhit na duh lo. Mah ca cun nangmah le keimah hi kan mit zong thiang lo, kan ka zong a thiang lo, kan kut zong a thiang lo, kan ruahnak zong a thiang lo. Misual kan si. Na sining piin ra law keimah nih kan thlen lai a kan ti. Asinain i chir cu a hau. Bawipa ka tuahpiak ti cu a hau. Bawipa ka lei kaa sung khawh lomi, ka mit kaa sung khawh lomi, Bawipa rak ka thenh ti cu a hau. Mah ca cun tuzan caan ah kan luat hna lo cu. Laitlang ah dawh ka khuaruahhar takmi tah tlang ah upa pawl kha Reverend Tuan Duh Sang nih cawnpiak hna. Kei nih ngakchia hrumhru pawl kha ka cawnpiak hna. Ngakchia hrumhru pawl kum nga kum sarih pawl kha ka cawnpiak hna le a piak ah ka zoh bal timi kut thlir u ka ti hna le an thlir. Ziah hme khoika dah phone zong nan neih ṭung lo a piak ah cu zeitin nan zoh le ka ti le siama ka pu kha a ṭhu ti ka pu nih phone a zoh le taklawng duh tawk i ummi ai sualmi cu kaa thaw takin a zoh ti a nu lei ten a dongh tiang ka zoh ve ti. Khaini raja le takor lo zong in an um kho ti lo. Mah ngakchia kum nga dok an si cu. Kum nga kum sarih kum hra hlan ah dok mah ta tlang i ummi cu Mizo holh an thiam dih. Zeitin meh Mizo holh nan thiam ka ti le Mizo movie kan zoh an ti. Mizo movie Mizo holh khi Mizo holh khi an advance tuk cu. Korea movie khi an leh dih. Tikah Korea movie Mizo holh te kha an zoh. Korea holh cu an theih lo le Mizo holh cu an theih tikah khan mah movie an zoh dak khan holh bak an thiam e. America ummi Laimi hna, nungak tlangval hna, mino hna, Lai holh ka thiam lo ti duh hlah. Kawlram na kir caan a phan lai hi. Australia ka va tlawng le nupar timi um le 2019 ah khan rawl ni thum a ur le ani linak ah Bawipa Jesuh bak a hmai ah ra ti kan i chawn ti zero a ka suaitar ti zero ka suai le ka taksa ṭhawnnak vialte kha lak dih a phang ka tlu tuang ah ka kut te cu zero zero ti bak kha aa suai peng. Ka fanu zeitinak na si na thei maw? Thei hlah, thei hlah. Mah zero timi kha keimah nih chia zing kan tun hna lo ahcun nan kut pakhat te hmanh in nan cawl kho lo. Telephone khi chia zing na tun lo power um lo ahcun hello na ti kho bak lo khi. Internet um lo cun telephone na man kho lo. Cu bantukin nangmah na body ah hin Bawipa nih ṭhawnnak a pek i mit au khawhnak thaw an pek lo ahcun nangmah le keimah hi zero kan si ah. Zan na vun ingel i zingka te na mit nai au khawh ah khan Bawipa kai lawm tuk na ti a hau. Le cunih cun minung hi zero kan si Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek lo ahcun mah cu palep a suaiter ṭhan palep zeitinah a thei lo evangelist pawl khual an tlawn khawh ti lo caan a phan lai a ti 2019 ah chim le 20 ahohmanh khual tlawn khawh si lo 21 ahohmanh an tlong kho lo Pathian zaangfahnak ah 22 kei ka tlawng 22 kum khat le thla thum chung Australia phung ka chim. Australia visa khi thla hnih lawng ngahmi kum khat le thla thum ngah timi cu maw mak tak aw. Zei an ka ti keimah kha tlung ti lo ding ah an ka rel cang kum khat le thla thum um ti cu. Siama nan pa nih an kaltak telefa le na nei lo na biakinn le nin ṭheh piak dih cang zero na si ko le Australia um law cozah nih nin bawmh lai le inn an in pek lai le nurse an in pek lai le na ke zoh tu ah na ke nai thluan lai le dollar na ei lai le naa nuam tuk lai an ka ti eh mah ti a timi kha Satan doctrine bak si ka ti Kei hi cunglei order in kalmi ka si. Pathian aw hi ni chiar ka theih cu si lo. A caan a zat tikah ka chawnh. Bawipa nih zei tuah ti a ka chimh te lai i um cu ka um bal lai lo ka ti hna. Asinain miracle bak si cu kum khat le thla thum visa nei i Australia um timi kha Mah cu kum khat le thla thumnak ah cun zinglei te bak ah Bawipa nih vun ka chawnh cang. Ka fanu na kir caan a za. Moses zong a mi Israel mi hna veh dingah Egypt ram ah a kir ko. Egypt ram Pharaoh kuttang bantuk a simi Kawlram i na ministry kha va zoh law a ti. 2013 February ni thum kan nupa ni thum rawl kan ulh ni li nak te ah Bawipa nih zingka te a ka chawnh i nan ministry min ding cu zei House of Praise House cu na body na taksa praise cu Pathian thangṭhat kan taksa i Pathian thangṭhat ding ministry kha na neih la le thla na cam peng la le vawleicung dihlak ah an thla la khual na tlawng lai a ka ti. Mah kha 2000 ta ṭhin lawng ah ka theih lo 1981 ah ka theih cang 81 ah cun na chuak rih lai lo cu 81 ah ka theih 2000 ta ṭhin February ni thum ah ka theih 2019 i bel thawng ka theihmi cu ni zan ah ka chim cang kha Mah ruangah Australia i ka kir lai ahcun pakhat a ka dawtu pa le bang nih cun mihrut nu na kal lai le Sodom le Gomorrah kir lai hnu lei a zoh i cilung bantuk na cang lai a ka ti le oh aa fiang tuk Bawipa nih kir caan a zan a kir la le American kan thlah ṭhan lai a ka ti ko ka ti le ralṭha tein ka kir zeihmanh piahtana um lo tein ka inn ka lo ka phan Malaysia voihnih crusade ka va tuah. Tahan ah voihnih crusade ka va tuah. America rat caan a za le 2023 December 28 America Dallas Billy nu te inn ka phan. Billy nu le pa nih an rak ka don. Billy nu le pa nih an ka dawt tuk. Billy pa i a nu khi a fanu upa bantukin a ka dawt caah a fale nih an ka dawt dih le Siama America na um in na, na umnak na san ṭha cu kan inn si an ti le an inn khi Laimi inn ahcun ṭha bik bak si ve ko la. Ka umnak khi master room si ve ko. Ihnak um atu nan, nan thil zoh ah dawr si rua ti ka ruahnak bantuk khi maw. Hika ummi cu nan draw set co ah khin dawr si rua ka ti cu nan thil a tamnak a tam ning le nan kedan a tam ning khi cu buar dih te lai cu a nei lomi khi va ṭhen pah vi va va ṭhen pah ikpak ve u law ṭha nan i rum nan i hruk chom nan nei ahcun za ko cu te nan i chia le nan i chia le a pon bak in a pong a tam ning khi cu dawr a lo Kedan nih le a sang a niam a yawng phunphun tor tuk ning. Nanmah lawng nan si lo Australia zong si ko. Nan kedan le nan bek le nan thil cu mi sin ca hmang si lo tam tuk thlarau tlau kan tlaih hnga cu ti. Le mah ka te khan ka um i Atu tan ah khan Bawipa nih a ka chawnh ṭhan cang. Bowling Green ka um lio ah Bowling Green mission chat ah thawngṭha ka chim a dih tikah nu bu pawl he kan i chawn le a siama kan hi pastor zong kan nei rih lo i ka te hin um rih law phung rak kan chim peng law ṭha tuk hnga an ti le kei zong nih a si cu um ning law ṭha tuk hnga te ka ti. Asinain chun i bia kan i ruahmi bakha zan ah Bawipa nih a ka leh hi a ka lehnak Bible caang kan chimh hna lai. Malakhi a ngan pathum hme 16. Chun i bia kan i ruah khi Pathian hmai ah ṭih a nung tuk. Kei Pathian sining ka theih le ka ṭih chin lengmang Pathian hi. Malakhi a ngan pathum hme 16 in rel la mu. Bia na chimmi hi Pathian hmai ah si tuk. Malakhi a ngan pathum a hme 16. Khi tikah Bawipa a ṭihmi hna cu pakhat le pakhat bia an i ruah i Bawipa nih an bia cu a theihpiak hna i a ngaihpiak hna. Amah a ṭihmi hna le a lung chungin an min a cinkenmi hna cu a hmaika i cazin chungah an min kha a khumh hna. Hallelujah! Bawipa a ṭihmi hna bia an i ruahmi kha Bawipa nih a theihpiak hna, a ngaihpiak hna ti. Mah cu si tak ee, pastor nan neih lo chung cu atu kei ka visa hi R visa, religious visa sile sok ṭhan ah kum hnih ngah kho tuk. Tha tuk la cu ta ka ti ve ko. Le zan ka vun ih cun mang bakin mah Bible ca ti bak khan Bawipa nih a vun ka leh le ka fanu nangmah hi tutan America December tiang lawng um ding na si na kir lai a ka ti. Hallelujah. Ka kir ding thla ka kai theih tikah kai lawm tuk hringhran. Mah ca cun dawtmi u le nau hna maw mang in um ti hna hlah usih. Tuzan ah Bawipa bia rak ruah ve ti. Na nunnak ah auto mi na nei maw? Na family life ah auto mi na nei maw? Tlangval na si ah ho nupi hi dah ka ṭhit lai timi thim ding nai harh maw? Nungak na si ah ho tlangval hi dah ka va ding si ti thim ding naa halh maw? Na nupi nih lung an ton lo ah na nupi nangmah lungtongtu Pathian lungtongtu a si ding ah thla na cam la cu. Na va kha Pathian duh ning i a nung ding si ding ah khan thla na cam lai cu. Zumhnak tel lo cun Pathian lungton khawh selo. Hebrew a ngan 11 a meh paruk. Pathian cu a um hrimhrim. Ka buainak piah tana hi Pathian nih a ka lak piak khawh hrimhrim ti kha kan theih a hau cu. Zumhnak timi cu Pathian nih a chimmi Pathian bia kan zumh hi a si cu. Mark a ngan pakua a meh 23 ah everything is possible a ti. Mathai a ngan 17 a meh 20 ah nothing is impossible a ti. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo a ti ko cu. What is faith? Zumhnak timi cu zeidah si? Hearing God word. Pathian bia na theih lawng ah na zumhnak a ṭhang la cu. Siama tu hrawng cu ka der thawm tuk le ka zumhnak a karhnak hnga thla ka cam piak. Na zumhnak cu zeitin me karh la le Bible na na thinlung chung i Bible bia um lo cu a zei khi men na va zumh la. Na zumhnak ṭhan dingah Pathian bia kha na rel a hau. Korea bawl sinah training kan kai le Bible tukum ah voi zeizat nan rel ti le pakhat pa nih uang takin kei ka rel a ti le voi zeizat na rel a ti le tukum chungah voi khat ka chuah cang a ti le Korea pastor pa nih a timi cu kannih Korea pawl cu ti Bible hi Genesis Biathlam tiang zarh hnih ah voi khat kan dih ti hi. Zei ruangah Korea an ṭhancho? Bible zarh nih a voi khat an dih cu. Kum khat ahcun voi 12 reng lo an dih cu. Philippines kan um lio i Methodist biakinn pastor kan ṭuannak ah biakinn member kha an auh dih le tape recorder in Bible kha an on. Korea holh in an on le Korea holh i Bible an chimmi kha an Korea Bible in an zulh le khakha zarhkhat chung bak an rel dih. Atu ah Khrihfabu hna na member zumhnak a ṭhan ding kum khat ah voikhat nanmah member te kha atu Bible khi Reverend Ṭian Lian Thang nih tuahmi zong um ko khi. Nan inn ah khuachia um hlah seh ti na duh ahcun nan inn ah kei kan inn ah Reverend Ṭian Lei Thang a tuahmi radio te khi a ka ṭhenh le Genesis in Biathlam tiang chunzan bakin Bible bia ai chim. Atmosphere timi hi boruak ah hin khuachia an tlong leng kho i vancungmi zong an tlong leng kho cu. Na inn i vancungmi um ding ah khan na TV ah khan Pathian hla chuak seh. Pathian bia chuak seh. Na TV ah khan mithlaka te hna na fa le na zohter ah khan Australia mithla ka mithla movie kha anu apa fale he an zohṭi. An zohṭi bak mah movie chung bakin Satan viar a chuakmi kha an fapa nih a hmuh le a thir bak. Kan nu ka pa TV chung bak atu mithla zat lan kan zohmi bakin khuachia a chuak ka hmuh a ti. A thiak bak ca khan a hmuh taktak. A nu le pa nih cun an hmu lo le an an thlalang ong kha teng a teng an puanzar pawl kha ti bakin ai hnin le an ṭih tuk le pastor pa an auh le cu mithla khuachia an inn Jesuh thisen in an tuam le khuachia an ṭhawlter pastor piangtharmi kha an auh. Tuchun ah Laimi kan inn ah e kan fale an ngam paoh ahcun tiah zei paoh nan zohtermi ah khin khuachia a tel e ka dawt hna. Kei kan inn ah zatlan zoh ka duh bak lo. Pathian hla lawng nan chuah lai, phungchim lawng nan ngai lai ka ti bak ko hna. Mah cun kum khat ah voi khat khi Bible rel dih ding khi program nei hmanh u. Mah radio kha Genesis in Biathlam tiang ai chimmi kha aw nu law songbok in thang takin mah kha Bible kha rel ve u. Zarh khat ah cun nan dih bak ko la. Dih khawh si zarh khat ah. Mah cun zumh timi cu Pathian bia kan chungah um i Bible kan rel ah khan dawkaw zumhnak cu um cu. Na thlarau rawl cu Bible si cu. Bible na rel lo cu zei zumhnak cu dah na va neih la? Kei kum 20 ka sia ka piang thar le atu 70 deng ka si le Bible pakhi ka kuh le Bible ka rel peng le Bible ka theih dih ti zong um kho lo. Zei ruang tiah cun Bible cu living word a si cu aw, a nung cu aw. Cauk dang vialte cu atu ah an duh i a rawk dih lengmang. Bible cu duh chin lengmang. Print tuahmi tam bik cu Bible si cu aw. Mah ca cun zumhnak cu theihnak in a ra ti. Theihnak cu Pathian bia. Pathian bia cu nangmah tein na rel lai i na lung chungah khan na chiah ve lai cu. Non-religious Khrihfa a si lomi zumhnak a um. Dead faith a um. Ka zumh ti ko ṭung i zumhnak thi timi cu mizaw thla kan cam i kan ṭin lei ah thi bak lai hei ti. Anmah hngan ah le Pathian nih zei paoh tuah khawh ko nan dam lai hei ti ṭung. Dead faith. Living faith timi cu a nung cu a cawlcang cu. Active faith cu active tak cu a ning no cu. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, atu biathlam kha a zeihmah kan cawng manh lo. Mah kha thaizing ah kan peh ti lai le ti. Atu a ngan paruk a me pakhat rangrang ai citmi Satan ka explain khan te khan a ra dih. Keimah cu mu, keimah tein kai ti, keimah tein kai fiangmi um. Pulpit cung ka dir tikah khan bianabia ca kan cawn tikah cun phung na chim dingmi tlangtar na tuah lai, introduction na tuah lai, a body na tuah lai, conclusion na tuah donghnak ah na Bible kawl ah khan na va lut lai ti kha pastoral training ah an kan cawnpiakmi a si. Naten mah bantuk khan kei kan nun ah a ngah lo. Ka dir lai i kai timhmi kha ai dang, ka chimmi kha ai dang deh. Mah ca cun kei ka timi cu kei ka phungchim cu catani si ka ti. Catani cu makphek ai tel kha chuan ai tel. Tuchun ah Susi nu nih rawl thaw tein a kan chuan piak le nizan ah a bawi nu nih hotpot a kan chuan piak le kan eimi ka hawi le ka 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 chawr hna le rak kan au ve ka tan ti. Catani tel lo cu zeihmanh thaw lo. Hawpot thaw te, arsa thaw te na kan dangh zongah a thak al tel lo cun ngah lo cu. Catani ahcun kha chuan aa teng, maphek aa tel, cite ai tel, nanan ai tel, putinan ai tel, a phunphun cawh lulh khi thaw tuk cu aw. Mah bantukin phung ka chim ah khin keimah ten catani kai sak. A zei topic hmanh i chuak kho lo. Asinain nangmah nun i a herhmi kha Bawipa nih a theih. Mah ca cun atu cu ti thla kan cam hna la. Tuzan ah khan na nunnak kha i ap. Praise and worship pawl kha rak ra u. Hla sa u law zei hla te dah nan i thim la a nem mi te thim u. A nem mi te thim u law kan dihlak tein Pathian aw theih dingin Pathian siama tantan nih Bawipa nih a ka chawnh a aw ka theih a ti ko ṭung anih zong minung si ko ṭung misual a si ko ṭung ziah na aw theih kei tah ziah ka theih lo Bawipa nih a herh ahcun tuzan ah in tawng seh a thlarau khan in tawng seh in theihter seh na rat lei le na kir lei i lo hlah seh Si ko lo maw? Zei hla te dah nan sak le? Nan duhmi? Oh. Oh, kha. Annih cu hla an sak pa khan an nunnak an i setkat lai. Kannih kan dihlak kan dir lai Bawipa kan chawnh hna lai. Na duhmi paoh kha chawn. Bawipa cu kei cu a nungmi ka si caah ka theih hnga nih na chimmi ka tuah lai a ti. Kei ca si ti si la angun. Oh, hla cu sa ve hlah u aw, anmah lawng an sa lai. Nannih cu nan mit nan chit lai le Hallelujah voi thum kan ti hnu ah nannih khan nan sak pah khan Pathian nan chawnh la. Kannih pawl kha cu thla kan cam lai ti. Cun pastor nu kha rak kai ve law a donghnak thluachuah na pek lai. Mah kha donghnak si lai mu.